Sommes dans un lien d'amour. Nous sommes dans un lien d'amour. Notre esprit est uni avec l'Esprit de Dieu. Nous sommes dans un lien d'amour. Nous sommes dans un lien d'amour. Kosa nebã fãa tɩ ned kam fãa rɩka Wẽnnaam sebre. Nous allons ensemble lire et dans le psaume 106e, Na n lagma taab la na n karema yɩl sõngo 109, versets 24 et 25. Verset 45 la 45. Psaume 106e, Yɩl sõng 109, versets 24 et 25. Verset 45 la 45. Si vous y êtes, nous allons lire. Yãmb sã n be be, tõnd na n karemame. Ils méprisèrent le pays des délices. Ils ne crurent pas à la parole de l'Éternel. Ils murmurèrent dans leur tente. Ils n'obéirent point à sa voix. Nous demandons la lecture à Mouré. Tõnd yaab rãmbã zagsa tẽn-noogã, bãmb ka tẽ sẽn ka saam bũmba ye. Bãmb pa pu roto wã yẽgme ka kelg sẽn ka saam koɛɛg. Je vais demander au pasteur de prier pour le message. Pʋʋs Wẽnnaam. Tõnd dĩmã la tõnd Wẽnnaam sẽn vɩ. Wakat taame tɩ tõnd dat n kelg yãmba. La yãmb seelame n sã n dat n gom ne tõndo. Yaa rẽ tɩ tõnd yõkd yãmb seega Zu-soabã Wẽnnaam n yet ne Zezi yʋʋre bɩ gomda yɩ ne tõore, ne Zezi yʋʋre bɩ gomda yɩ ne vɩɩm, ne Zezi yʋʋre bɩ gomda sãam Sʋtãanã pãnga, ne Zezi yʋʋre bɩ gomda tõog ninga, la bɩ gomda wa ne vɩɩm, la bɩ gomda wa ne raoodo, dɩka tɩ tʋmda ning nuge bɩ yãmb sɩɩga sooga Wẽnnaam sɩɩga yãag tɩ tʋmda n gomda yɩ ne pãng la tõore a Zezi ma sũnga. Amen. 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 Le thème du message autour duquel je voudrais que nous nous entretenons est le suivant. Mam sẽn dat tɩ tõnd lagem taab n sõs bũmb ninga a koe zugã yetame tɩ woto. Abandonne tes murmures contre ton Sauveur. Bas f yẽgensã ne fo fãagdã, fo sẽn yãgem ne fo fãagdã, bas yẽgensã. Abandonne tes murmures contre ton Sauveur. Fo sẽn yãgemde ne fo fãagdã, bas yẽgengã. Dans le texte que nous avons lu, Zĩig ning tõnd sẽn karemã, il est dit clairement, a yeela be vẽenega ils méprisaient le pays des délices. Tɩ bãmb paooga tẽng ninga sẽn da pidi ne naara. Ils ne crurent point à la parole de Dieu. Bãmb pa tẽ Wẽnnaam goamã ye. Ils murmurèrent dans leur tente. La b fu-rota tẽngre b yẽgemame. Ils n'obéirent point à sa voix. B ka sak bãmba Wẽnnaam koɛɛga ye. Quelle incrédulité, Ges-y ka tẽebo, quelle ingratitude. Ges-y zĩ-beoogo. Ils se mettent là à murmurer dans leur tente. B fu-rota tẽnga a bee beene a yãgemd ne Wẽnnaam. Ils murmurent là contre, eh bien, leur sauveur. La b yãgemdame ne soab ninga sẽn fãag bãmba. Après tout ce que l'Éternel a fait pour eux, Sẽn ka sɛɛba Wẽnnaam sẽn maan bũmb ninga fãa kõ bãmba loogr poore, ils ne voulurent plus rien savoir du pays de leurs rêves. B ka le tʋlg n na n paam bãng la bũmb n paase ne tẽng ninga bãmb sẽn da zãmsde n data. Ils ne croyaient plus à la promesse de Dieu. B ra ka le tar tẽebo ne Wẽnnaam kãab noogã ye. Ils vont se mettre à murmurer, Woto kɩtame tɩ bãmb na n kẽ yãgeng pʋga, à contester, la b na n kẽ kɩɩs taab pʋgẽ, même à protester la ba ne kɩɩs Wẽnnaam sous leur tente. B fu-rota tẽnga la b maan woto. Et pour avoir douté, La b sẽn n sãmba yĩnga, pour n'avoir pas cru jusqu'au bout, la b sẽn ka tõog n tẽ Wẽnnaam n tɩ tãag kãoobgã pidsgã, pour n'avoir pas eu confiance à leur sauveur qui les avait conduits jusque-là, bãmb sẽn ka tõog n kɩs sɩda ne bãmb fãagdã sẽn tɛ bãmba hal tɩ tãag wakat ninga b sẽn be wã. Seuls les descendants nés. en cours de route, entreront en terre promise. Yaa ka ninsbã sẽn doge so-toakã pʋgẽ wã, yaa bãmb na n tõog n kẽ kãobg tẽngã. Les autres, Neb a taaba, ceux qui ont murmuré, b rãmb ninsã fãa sẽn yẽgmã, ceux qui ont contesté, b rãmb ninsã sẽn kɩɩs Wẽnnaamã, qui ont trouvé que c'était préférable de rester en Égypte que d'être là à marcher alors vers la terre promise. N ges tɩ rat ra yõodo a ra sõmba ne bãmba zemsame tɩ bãmb da pa Egypte soolem wã noamsgã pʋga n yɩɩ tɩ wa be biis raoogã pʋga. Eh bien, ils resteront dans le désert. Bãmb na n paa biis raoogã pʋga. Parce qu'ils ont dit aussi, Bala b yeelame me: pourquoi ne sommes-nous pas morts dans le désert? Yaa bõe me tɩ Wẽnnaam pa bas tõnd tɩ d ki weoogã pʋga? Comme c'était là votre prière, A sẽn da yaa yãmb pʋʋsg la y ratem la woto yĩnga, eh bien, c'est cette prière-là qui fut exaucée. Yaa pʋʋsg kãnga la Wẽnnaam leok yã. Dieu a un plan merveilleux pour ta vie, pour ma vie. Wẽnnaam tara saagr sẽn yaa sõma fo vɩɩmã yĩnga la mam vɩɩmã yĩnga. Dieu les avait pourtant fait sortir d'Égypte. Wẽnnaam yaoog n dag n yiisa bãmba Egypte soolmẽ. Il les avait fait sortir de la servitude Bãmb dag n fãagb la ne yeemdã tʋʋma pour les faire entrer dans la terre promise. A na n tɩ kẽes bãmba kãobg tẽngã pʋga. Pourquoi ont-ils agi de la sorte? Yaa bõe tɩ bãmb maan woto? Pourquoi Bõe yĩnga? sont-ils arrivés là? Yaa bõe tɩ b wa n tãag zĩ-kãnga? Comment sont-ils arrivés là? La b maana a wãna n wa tɩ tãag zĩig ning b sẽn be wã? Eh bien, pourquoi? Bõe yĩnga? On peut se poser la question. D tõe n soka d meng woto le. Eh bien, quel enseignement pouvons-nous tirer de la vie de ces hommes, de ces femmes? Nin-bãmba, pagba la raopa ya Israɛl kambã, b vɩɩmã pʋgẽ yaa bõe zãmsgo la tõnd tõe n paame rũndã yibeoogã? Alors ce matin, Rẽ rũndã yibeoogã, ne murmure plus ra le yẽgem yɛsa contre ton sauveur, ne fo fãagda ye. contre celui-là qui t'a délivré, Ra yẽgem ne soab ninga sẽn yolsa fooma ye. celui-là qui t'a sauvé. Ra yẽgem ne soab ninga sẽn fãag fooma ye. Et pour les Israélites, Ne Israɛl kambã, parce que ce qui leur est arrivé nous sert d'exemple aujourd'hui. Bala bũmb ning sẽn paam bãmbã a kõta tõnd zãmsg rũnnã. Eh bien, comment sont-ils arrivés là? Maana wãna tɩ b wa tõog n ta zĩ-kãnga? Pourquoi ont-ils agi de la sorte? La maana wã tɩ b yeel manesem yɩ woto. Lorsque nous lisons dans la parole de Dieu, Nombre 14, 1 à 4, Tõnd sã n karem Wẽnnaam goamã pʋga, sõdb 14-4, eh bien, nous comprenons le contexte. Tõnd na n wʋma bũmb ning sẽn n pɩɩ beene wã võore. Dieu les avait sauvés de l'esclavage d'Égypte Wẽnnaam da fãagb la ne Egypte yemdã et les avait conduits aux portes de Canaan. N tɛba n tɩg n tãag Kanan rig noorẽ. Et Moïse, alors, avait, sur l'ordre de Dieu, envoyé 12 espions dans le pays pour explorer justement le pays. La Wẽnnaam dao Moyiis reega koɛɛs Wẽnnaam nengẽ n tʋm ne piila yiibã tɩ b na n kẽng wa tɩ n gũusdba n tɩg n gũus tẽngã n ges la b wa. Moïse les avait dit, A Moyiis ra yeel b lame: Dieu nous conduit, Dieu nous donne un pays où coule le lait et le miel. Wẽnnaam kõta tõnd tẽnga tɩ tẽn-kãng pʋgẽ yaa biisem la sɩɩdo n zoet beelẽ. Le pays vers lequel nous allons, Tẽng ninga tõnd sẽn yik n kẽnd n dabda pʋgẽ le wã, pays que l'Éternel nous donne, tẽng ninga sẽn ka sɛɛba Wẽnnaam sẽn kõ tõndã, c'est un pays où coule le lait et le miel. Yaa tẽnga biisem la sɩɩd sẽn zoetẽ. C'est un bon pays. Yaa tẽn noogo. Et les espions ont confirmé ce que Moïse les avait dit. La tẽn gũudbã sẽn kẽng n wa wã, b togsame t'a Moyiis sẽn da yeela yaa sɩda. Alors, la parole de Dieu est véritable. Rẽ Wẽnnaam goama a yaa sɩda. Ce que Dieu promet est vraiment le meilleur et bien pour nous. Wẽnnaam sẽn kãab tõnd bũmb ninga n yaa sõma n na n yɩ tõnd neere la tõnd sõmbo. Quand justement ces espions sont revenus, Rẽ tẽn gũudbã sẽn wa kẽng la b lebg n wa wã, eh bien, ils ont fait leur rapport. B sẽn wa b togsa b sẽn tɩ yẽ wã. Le peuple était là et écoutait. La Wẽnnaam nebã ra zĩime n kelgdẽ. Et les espions ont dit, certes, le pays est un pays où coule le lait et le miel. Tẽn gũudbã sɩd yeelame yaa vẽenega tɩ tẽn-kãngã sɩɩdo la biisem sɩd zoeta beelẽ. Eh bien, nous avons même pris quelques fruits. La tõnd menga yãka tɩɩga biis tɩ kẽer biisi. Donc, c'est un bon pays. Rẽ a ra kasetã sɩd yaa tẽn noogo. Mais là, alors nous, Le pays alors est habité par des géants. Tẽn-kãngã nebã yaa nin-wobdo. Ces villes sont fortifiées. La tẽngã tara lal taga la b bɛda. À leurs yeux, Ne bãmb nifẽ quand on a regardé là, tõnd sẽn gesã ben, nous nous sommes vus comme des sauterelles devant eux. Tõnd gesame tɩ tõnd mensã lebga wa sɩ-warendo nin-bãmbã sʋka. Et à leur niveau aussi, c'est la même chose. La ne bãmb me nin-gesã pʋgẽ yaa wotone. Au lieu de parler de ce que toi tu vois, tu dis ce que l'autre pense aussi, c'est comme ça. Fo sẽn da tog n gom fo nifã sẽn yẽ wã fo lebg n gãnega rẽ tɩ n gomda zaglmẽ sẽn tõe n tags. Le peuple a entendu Rẽ nin-buiidã kelga goama. Et les gens ont eu peur. La rabeem kãseng yõka nebã. Même si Dieu a dit vrai, Ba Wẽnnaam sẽn yeelã sã n yaa sɩda, même si les miracles étaient authentiques, ba bõn-bãna sã n yaa vẽenega, eh bien, nous ne sommes pas prêts à prendre ce risque. Tõnd ka seglg n sa tɩ na n koosd vɩɩmã nin-bãmbã taoore. Et ils vont commencer alors à murmurer. Woto kɩtame tɩ b na n kẽng taoore n sɩng yẽgense. Chacun a commencé d'abord à dire quelque chose dans sa maison. Ned kam fãa a paga ne a kam sʋka zoe sɩngame tɩ na n togs goama. Ils ont commencé à se plaindre. B sɩngame tɩ na n yẽgme. Eh bien, et voilà ce que la parole de Dieu nous révèle. Ad Wẽnnaam sebrã sẽn vẽnega tõndo. Que ne sommes-nous morts en Égypte? Bõe tɩ tõnd me a ra ka ki Egypte pʋgẽ? Que ne sommes-nous morts dans le désert? Bõe tɩ Wẽnnaam pa bas tɩ d ki weoogã pʋga? Pourquoi Bõe yĩnga l'Éternel nous fait-il aller dans ce pays sẽn ka sɛba Wẽnnaam yiis tõnd n yet tɩ d kẽng tẽn-kãngã pʋgẽ où nos femmes et nos enfants, nos petits-enfants deviendront une proie? Tɩ tõnd pagba la d yagse na n yɩ nin-wobda rɩɩbo? Ne vaut-il pas mieux pour nous retourner en Égypte? Rɩɩga a ka tar yõod ne tõnd tɩ lebg n kẽng Egypte? Et certains ont commencé à pleurer. La kẽer sẽn wʋm woto b sɩngame tɩ yãbda. Et ils ont commencé à crier. B sɩngame tɩ pʋʋs tɩ kelem. Et alors, tout, pendant la nuit, Rẽ yʋngã tõre ils ont commencé donc à murmurer. B sɩngame tɩ na n yẽgme. Ils vont commencer à se plaindre. B sɩngame tɩ na n yẽgme. Dieu n'a pas changé sa parole. Pa tekd bãmb gomda ye. Il n'a pas changé alors son projet de bonheur pour ce peuple. Wẽnnaam sẽn da tar saaga nins na n yɩ neere ne bãmb nebã bãmb pa tek yam ne. Et Dieu est fidèle. La Wẽnnaam yaa sɩd soaba. Et il est prêt à les accompagner. La Wẽnnaam segl n saame tɩ na n yã bãmb nebã. Ils vont murmurer. B na n yẽgmame. Car ils ne croyaient plus aux promesses de Dieu. Tɩ bõe bãmb da ka le tar tẽeb ne Wẽnnaam kãab noodã yase. Non, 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 ils ne croyaient plus. Ayo ayo bãmb da ka le tẽed ye. Ils s'imaginaient que leur problème était sans solution. B ra tagsdame kẽ b meng pʋgẽ tɩ yell ning sẽn paam bãmbã ka le tar tɩɩm ye. Cependant, ils étaient près du but. La sẽn yaooge b ra yaa Wẽnnaam neb b sẽn tar bark. Ils étaient là, Bãmb da bee ka sur le bon chemin. So-sõngã zugu. Ils étaient là, Bãmb da bee ka près de prendre possession des terres tɩ b sẽn da na n dee tẽngã ra yaa wakat bilf pʋgẽ bal yaa sur lesquelles leurs enfants alors allaient avoir un avenir tɩ aussi. Tẽn-kãng pʋga bãmb kam la b yagse ra na n paama beoog neere. Et pourquoi? Parce qu'ils ont oublié les bienfaits de l'Éternel. Bõe yĩnga yaa tɩ b yĩmã sẽn ka sɛɛb bõn-sõmyã b sẽn maan sẽn looge. Dans le chapitre que nous avons lu, Zĩig ninga tõnd sẽn karema, l'auteur nous parle de trois fautes qui précédaient les murmures aux portes de Canaan. Sẽn gʋlsa sebrã wilga tõnd kongo dãmba tãab b sẽn maane Kanaan dig-noorẽ. D'abord, l'obsession pour la nourriture. Pipi yaa rɩɩba yam leoog tɩ rɩ rãmb n tɩge. Deuxièmement, le défi à l'autorité des chefs légitimes. Yiib n soaba yaa kɩɩsgo b sẽn kɩɩs pãn soaadb ninga Wẽnnaam sẽn yãk n ning b taoor tɩ b tɛbã. Troisièmement, l'idolâtrie. Tãab n soaba yaa bõn-naansã wẽn-naansã pʋʋsgo. Et lorsque l'apôtre Paul s'adressait aux Corinthiens en prenant justement l'exemple de ce qui est arrivé à ces Juifs, à ces Tʋm-tʋmda Israélites, Pol sẽn na n gom ne Korintẽ dãmbã n dɩk momsg ninga sẽn paam Égypte n paam Wẽnnaam nebã Égypte wã, il a également parlé justement du fait qu'ils ont tenté Dieu. A gomame n leb n paas n yeele tɩ b maka Wẽnnaam. Ils ont tenté Dieu. Tõnd maka Wẽnnaam. Et il a parlé également de l'impudicité. La a goma yoobo la ragl n me yelle. Faute d'hier, faute d'aujourd'hui, faute de toujours. Kongr sẽn looge rũnnã kongr kãng le waame tɩ kongr kãng na n na n le wa. Les idoles continuent à séduire, Bõn-naansã ket n be Israɛl kambã vɩɩm pʋgẽ. Même si elles prennent d'autres formes que celles d'un veau en or ou d'un dieu cananéen. Baa a sã n teka yalẽ n ka le yaa sãnem nag-bila wala ya Egypte wẽn-naansa yalẽ. Argent, luxe, pouvoir, plaisir, érigés en absolu. Ligdi, zamaana zaman paala yɛla la bũmb taaba lebga wa wẽn-naanse b vɩɩmã pʋgẽ. Ils n'ont pas continué à placer leur confiance dans leur sauveur. B ka kẽng taoor n kell n kɩs sɩda ne bãmb fãagda ye. Est-ce que souvent dans ma vie, dans ta vie, Rĩnga noor kẽere mam vɩɩmã pʋga la fo vɩɩmã pʋga, eh bien, nous n'arrivons pas là où ces Israélites sont arrivés. Tõnd ka mi kẽna wa tɩ ta zĩig ning Israɛl kambã me sẽn kẽn n bʋdg n tɩ ta wa sɩda. Face à certains problèmes, face à certaines difficultés, Yɛl kẽere la zu-loees kẽ taoore tõnd ka maan woto. Qu'est-ce que nous disons dans nos tentes, Tõnd dans nos pʋrotã maisons? Pʋse tõnd zagsã pʋse tõnd yetame tɩ bõe? Est-ce que nous ne commençons pas à nous plaindre? Rĩnga tõnd ka sɩngde n kẽed yẽgeng pʋgẽ ne Wẽnnaam? Est-ce qu'on ne commence pas à murmurer? Rĩnga tõnd ka yẽgemde ne Wẽnnaam? Est-ce que nous ne commençons pas à trouver que c'est lassant de continuer à prier? Rĩnga tõnd ka gesem sã tɩ lebga zu-loɛɛ ne tõndo lebga yaamse lebga yel pak ne tõndo tɩ kẽng taoor ne pʋʋsgã? Eh bien, dans le parvis, on pouvait chanter les louanges de Dieu. Wẽnnaam sakã pʋga ayo da tɩ n waooga Wẽnnaam ne yɩɩla. Eh bien, dehors, on pouvait témoigner, Sã n yɩ yẽnga tõe n kõ kaseto. Mais dans les tentes, La moasã fu-rotã pʋse, que se passe-t-il? Yaa bõe n maan beelẽ? Ils sont mis à murmurer. B sɩngame tɩ na n yẽgme. Ils ont donc, parce qu'ils ne croyaient plus alors à la parole de Dieu. Tɩ bõe bãmb da ka le tar tẽeb ne Wẽnnaam goamã yɛs. L'incrédulité les a envahis. Ka tẽebã soogã b siwã zãnga. Pourtant, La sẽn yaooge, Dieu est fidèle. Wẽnnaam yẽ yaa sɩd soaba. Pourtant, Sẽn yaooge, Dieu veut les conduire jusqu'au bout. Wẽnnaam datame n tɛba n tɩ tãag zĩig ninga b sẽn tog n kẽnd. Son plan pour eux n'a pas changé. Wẽnnaam saara ne nin-bãmba ka tẽk ye. Ce qui est arrivé à ces personnes Bũmb ning sẽn paam nin-bãmbã wã amène l'apôtre Paul à dire a kɩtame tɩ tʋm-tʋmda Pol na n yeele que celui qui est debout t'a soab ninga sẽn yɛs yĩngr koa prenne garde de tomber. Bɩ maagame n gũus sõma n da wa lʋɩ. Amen. Amen. Parce que c'est celui qui est debout, Bala yaa soab ning sẽn yɛs yĩngrã, c'est ceux qui avaient cru, b rãmb nins sẽn da tẽ wã, c'est ceux qui avaient marché et traversé le désert. B rãmb nins sẽn da kẽne la pʋʋg biis raoogã. Ce sont ces personnes alors qui refusent d'entrer dans la terre promise. Yaa nin-bãmba n kɩɩse n zãgs tɩ bãmb pa na n kẽng n tɩg n kẽ kãobg tẽngã pʋgẽ. Ils murmurèrent dans leur tente. B fu-rotã pʋse b yẽgemame. Des murmures qui ne sont pas encore extériorisés. Yaa yẽgense fu-rotã pʋs nanda sẽn nan ka yɩ tɩ yɩng rãmb wʋm. Des murmures qui s'entendent dans les tentes. Yaa yẽgense fu-rotã pʋse. Dans le parvis devant le public, on témoigne pour le Seigneur. A yo wẽnd doogã pʋga Wẽnnaam nebã taoore b kõta kaset n kõt Wẽnnaam waoore. Mais dans les tentes, La moasã fu-rotẽ wã, eh bien, il y a des murmures. Yẽgens n be beelẽ. Murmures contre sa situation. N yẽgem ne bũmb ninga sẽn vɩ wã. Murmures contre les circonstances de la vie. N yẽgem ne bũmb ning sẽn paama a vɩɩmã pʋga. Des pourquoi. Yaa bõe tɩ yaa woto? Pourquoi? Bõe tɩ yaa woto? On ne croit pas à ses promesses. B ka tẽed bãmb kãob noodã ye. On n'obéit pas à la voix de Dieu. B ka sakd Wẽnnaam koɛɛga ye. Pourtant, La sẽn yaooge, Dieu n'a pas changé son plan pour toi. Wẽnnaam pa tek b saagrã ne foo ye. Il n'a pas changé son plan pour moi. B pa tek b saagrã ne maam ye. Cependant, la situation qui nous trouble, La sẽn yaooge bũmb ning sẽn dãmb tõnd vɩɩmã, la situation qui nous tracasse, bũmb ning sẽn namsde la wẽeg tõnd vɩɩmã, non pas celle que nous nous sommes faites par incrédulité ou par désobéissance. Ka namsg ning sẽn paam tõnd tɩ yaa tõnd kɩʋsgo wala tõnd mengã yik n kẽn n tɩg n bõ yella ye. Cette situation n'est pas plus grande que Dieu. Yɛl kãngã baa sẽn yaa soaba a ka yɩɩd Wẽnnaam ye. Et Dieu n'est pas indifférent. La Wẽnnaam me ka zĩ tɩ sẽn pak tõnda ka pak bãmb ye. Écoutons et obéissons à la parole de Dieu. D kelge la b sak Wẽnnaam goama. Dans Romains chapitre 8, le verset 28, eh bien, le Saint-Esprit alors pousse l'apôtre Paul à dire ceci. Romain 4:14, Sɩɩg Sõngo tusa tʋm-tʋmda Polle t'a na n yeel woto. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Ayo, bũmb fãa yaa sõma ne a soab ninga sẽn nong Wẽnnaam. Dieu sait ce qu'il fait Wẽnnaam mi bãmb sẽn maan bũmb ninga wa. et il fait toutes choses pour le bien de ses enfants. La b maanda bũmb fãa tɩ yɩ bãmb kambã sõma la neere. Mais si nous nous replions dans les murmures, La moasã tõnd sã n wa n lebg n kẽer fu-rotẽ wã tɩ yaa yẽgense, murmures contre tel ou tel dans notre tente, n yẽgem ne a zagl sẽn maan woto la zagl maan woto tõnd fu-rotã pʋga, pourquoi bõe yĩnga est-ce que nous allons donner place, eh bien, dans nos cœurs de racheter à la jalousie? Bõe tɩ tõnd na n bas d sũurã pʋgẽ tɩ sũ-kiir yõk tõndo? Pourquoi nous allons donner place dans nos cœurs de racheter, eh bien, donner place à la rancune? Bõe tɩ tõnd sẽn yaa Wẽnnaam nin-nongdse la Wẽnnaam sẽn da wã d na n bas tɩ tõnd sũyã pʋse kisg taaba la tall taab sũy tõe n be be? Nous allons donner place à la haine. Bõe tɩ d na n bas tɩ kisgri paam wee tõnd vɩɩmã pʋga? Pourquoi nous allons donner place à des sentiments inspirés par celui alors qui est menteur et meurtrier dès le commencement? Yaa bõe tɩ tõnd na n bas tɩ togsg sẽn ka sõma sẽn yaa soab ninga sẽn dag n kɩɩs wakat sẽn loogã sẽn fʋʋsde la ningd bũmb ning tõnd sũurã pʋgẽ? Il continue aujourd'hui alors de susciter, de pousser ces sentiments-là. Soab kãngã ket n kẽngd ne taoor hal tɩ tãag rũnnã n na n mot tɩ ning tõnd togsgã pʋga yẽ sẽn ta tʋʋm wẽns ninsbã wã. Eh bien, ces murmures les ont conduits, eh bien, où? Dans le désert. La yẽgensa taa Wẽnnaam nebã n kẽng yɛɛlẽ weoogã pʋgã. Ces murmures les ont mis en retard. Yẽgensa kɩtame tɩ b sẽn da tog n ta wakat ninga b ka tõg n ta wakat kãng ye. Ces murmures Yẽgensã les ont amenés en dehors de ce que Dieu avait de meilleur pour eux. Yẽgensã yiisb la Wẽnnaam sẽn da rat tɩ b zĩnd zĩig ninga sẽn yaa zĩ-sõngã. Heureusement, La zu-noogo, parmi les 12, il y avait deux qui alors ont dit le contraire de ce que les autres ont dit. Tɩ gũusdbã 12 sʋka nebã yiib n zĩnd beene tɩ bãmb sẽn na n togs b sẽn yã wã ne piigã sẽn togsã welgr n be beene. Si l'Éternel est avec nous, Sẽn ka sɛɛbã Wẽnnaam sã n be ne tõndo, eh bien nous pouvons remporter la victoire. A ye tõnd na n zabd ne bãmba la d na n tõogame. La victoire est de notre côté. A ye tõorã bee ne tõndo. Ne craignez pas, frère. Ra yees ye ba-biisi. Eh bien, prenez courage. Bɩ paam daood bala. Josué et Caleb ont pris le camp opposé. A Zozoe ne Kalɛb bãmb taoongã zĩiga to n bas ne piigã zĩiga to. Ils ont insisté. La bãmb kẽnga taoor n pẽdge. Mais qu'est-ce qui s'est passé? La bõe maane? Eh bien, ils n'étaient pas dans la majorité selon les hommes. Sãn ne ninsaalbã tagsg pʋgẽ a neb wʋsgã n tog n tall bʋʋmã ayo bãmb yiib yiib la bãmb n tall bʋʋmã. Mais aux yeux de Dieu, ils étaient dans la majorité. La Wẽnnaam taoore Wẽnda wa bãmb taoongã neb wʋsg sẽn tar bʋʋm poorẽ. Parce qu'avec Dieu, nous sommes dans la majorité. Bala ne Wẽnnaam ayo tõnd la wʋsgo. Est-ce que tu peux dire ça à ton voisin? Rĩnga fo tõe n yeela yaka woto. Avec Dieu, je suis dans Wẽnnaam la sã n be ne majorité. tõndo ayo Alléluia. tõnd yaa neb wʋsgo tõnd yaa neb kʋʋngo. Alléluia. Halleluya. Ils ont dit, B yeelame, non, avec l'Éternel, nous avons la victoire. Tõnd sẽn ka sɛɛb sã n be ne tõndo tõnd tara tõore. Et les gens alors étaient prêts La nebã ra segl n saame à les lapider. B sẽn gom woto n sa wã nebã segl n saam tɩ na n lob ne kuga. Ils avaient une forte opposition. Nebã ra kɩɩsdb la wʋsgo. Quelle que soit la force de l'opposition. Ba kɩɩsgã pãng sẽn ta zĩ ninga, Eh bien, Dieu, si nous sommes dans l'opposition, où se trouve Dieu? Eh bien, nous sommes les gagnants. Alléluia. Nebã sã n wa kɩɩs tõndo la tõnd sẽn n be zĩ ninga Wẽnnaam bee ne tõndo yaa tõnd n paam tõore. Et finalement, Josué et Caleb, La baoosgo a Zozoe ne Kalɛb, plus la génération qui était donc née dans le désert, ne kam ninsbã sẽn da roge biis raoogã pʋgã weoogã pʋgã, dont les parents ont dit que nos petits-enfants seront vraiment la proie. Tɩ baaba rãmbã yetɩ tõnd yags la d kamba n na n yɩ nin-wobda rɩɩbo. Et c'est eux qui entreront dans la terre promise. Yaa bãmba n na n tõog tɩg n kẽ kãobg tẽngã pʋga. Ils entreront dans la terre promise. Bãmba na n kẽ kãobg tẽngã pʋga. Ils entreront dans la terre B promise. Na n kẽ kãobg tẽngã pʋga. Il y a également un homme de foi qui est entré dans la terre promise, eh bien, pas physiquement, Ned a yembr me ne tẽebo yaa tẽeb kãn daoog yẽme tõog n kẽ kãobg tẽngã pʋga la ka yĩnga tõnd sẽn ne wã tõog tɩ kẽ. Les ossements de Joseph alors sont entrés dans la terre promise. A Josɛf kõabã b sẽn bug. puk Egypte wã tõogame n kẽng n tɩ kẽ kãobg tẽngã pʋga. Il a cru A tẽeme et il va entrer. la a na n tõog n tɩ kẽeme. Il a cru A tẽeme et il va entrer. la a na n tɩ kẽeme. Mieux que d'autres qui étaient toujours en vie, en activité. N yɩɩd nebã taab sẽn da ket n be vɩɩm pʋga. Alors arrête de murmurer contre ton sauveur. Woto bɩ yalse f yẽgemsã ne Zu-soabã. Dieu sait ce qu'il fait. Wẽnnaam mi bũmb ning bãmb sẽn maana. Et il fait concourir toutes choses pour le bien de ses enfants. La bãmb kɩtame tɩ bũmb fãa yɩ sõma bãmb kambã yĩnga. Alors, ce matin, Rũnã yɩ beoogã, comme ce qui est arrivé à ces Juifs, a wa bũmb ning sẽn paam Juif rãmbã, à ces incrédules, neb ning sẽn ka tẽedbã, eh bien, la parole de Dieu nous met en garde. Wẽnnaam sebra yetame tɩ tõnd yals la d gũusi. Arrêtons de murmurer. D yalse la d base d yẽgensã. Arrêtons de murmurer. D yals d yẽgensã. En lieu et place, commençons à louer le Seigneur. Tõnd sẽn da tog n yãgma d yals woto la dɩk weerã n waoog Wẽnnaam. Comme Paul et Silas lorsqu'ils étaient en prison. A wala Pol ne Silas wa n be bi-bees roogo. Nous agissons toujours conformément à la parole de Dieu. Bɩ d yik n maan bũmb la d sak Wẽnnaam goamã sẽn yet tɩ d maana. Ne nous laissons pas séduire par des voix à gauche ou à droite. D ra base tɩ goabga wala rʋtg bũmb yɩ be tudg tõnd ye. Parce que ce n'est pas eux qui nous ont conduits là, jusque là où nous sommes. Bala ka nin-bãmbã n tɛ tõnd n tãag zĩ ning tõnd sẽn be wa ye. Mais toi, ce matin, La fo rũnã yɩ beoog. Crois, Tẽ continue kell n kẽng taoore avec le Seigneur ne Zu-soabã pour Wẽnnaam entrer là où le Seigneur voudrait que tu entres. N tõog tɩ kẽ zĩig ninga Zu-soabã sẽn dat tɩ fo Dans kẽ ta wã. Bénédiction. N tõog n kẽ fo barka pʋga. Et Jésus va dire à ses disciples, La Zeezi na n yeela bãmb karen-biisã, celui qui croira jusqu'à la fin sera sauvé. A soab ninga sẽn na n tẽ n tɩ tãag wakat saab na n paama fãagre. Il y aura des difficultés dans le monde. Aya dũni wã pʋga tood na n zĩndame. Et il a d'ailleurs dit, il faut que ces choses arrivent. La a yeelame meng tɩ yaa tɩlɛ tɩ toor bãmba zĩnd. Mais celui-là La a soab ninga qui gardera sa foi sẽn na n kell n tall tẽebo jusqu'à la fin, hal tɩ tɩ tãag wakat saabo, eh bien, il sera sauvé. Nin-kãng soab na n paama fãagre. Celui-là A soab ninga qui persévérera avec Dieu, sẽn na n nang pãng ne Wẽnnaam, il demeurera dans le bonheur que Dieu a préparé pour lui. A na n kell n pa zĩig ning Wẽnnaam sẽn segl sẽn yaa naar zĩigã yẽ yĩnga. Eh bien, hier, Zaame des hommes ont douté. Neb n sãmbe. Des hommes ont été incrédules. Neb n yɩ ka tẽeb rãmba. Des hommes sont demeurés dans les murmures. Neb n kell n pa b yẽgs pʋgẽ. Qu'est-ce qu'ils ont rapporté? La yel-kãngã pʋgẽ b tõog n paama bõe? Regardez la vie de ceux qui ont cru. Bɩ ges b rãmb ninsã sẽn tẽ wã vɩɩmã. Eh bien, prenons leur exemple. La bɩ dɩk momsgo ne nin-bãmb dãmba. Puisse le Seigneur ce matin Bɩ Zu-soabã rũndã yibeoogã purifier nos cœurs de tout murmure. Tõog n yɩlg tõnd sũwã ne yãg buud fãa. Purifier nos cœurs de tout sentiment qui ne l'honore pas. Bɩ tõog n yɩlg tõnd sũwã ne taoosg la yel-manesem buud fãa sẽn ka waoogd Tout bãmba. Sentiment qui ne le glorifie pas. Yel-manesem ning fãa sẽn ka waoogd bãmba Wẽnnaam. Parce que Dieu, Bala Wẽnnaam eh bien, est notre sauveur. Yaa tõnd fãagda. Et c'est lui qui nous sauvera, eh bien, dans l'étape suivante. La yaa bãmb me na n fãag tõndo no-yakem ning sẽn na n pʋg la poore. Même face au fils d'Anak, La ba ne Anak yagsa taoore, l'Éternel, avec nous, nous sommes plus que vainqueurs. Sẽn ka sɛɛba Wẽnnaam sã n be ne tõndo tõnd na n paama tõogr sɩd-sɩda. Quels que soient les obstacles qui vont se présenter, A yaa ba gɩdgd ninsbã sẽn na n yik n yals tõnd taoorã, lorsque j'arrête mam sã n wa n yaas de murmurer n yals yẽgensã pour dire, Seigneur, a na n yeele Zu-soaba, eh bien, tu sais pourquoi mon mari est en train de sortir. Yãmb mi bũmb ning sẽn kɩt tɩ mam sɩda yitã. Tu sais pourquoi ma femme est en train de sortir. Yãmb mi bũmb ning sẽn kɩt tɩ mam pagã bas maam n Tu yitã. Comprends ce qui se passe, Seigneur. Yãmb mi bũmb ning sẽn pɩʋʋgda Zu-soaba. Seigneur, Zu-soaba, prends-la en charge. Bɩ gesa yelle. Prends-le en charge. Bɩ gesa yelle. Seigneur, prends-la en charge. Sẽn ka saab gesem pagã yelle. Prends-le en charge. N ka sɛɛba gesem sɩda yelle. Moi, Seigneur, Maam je Zu-soaba, continue de te louer, mam yẽ na n kẽnga taoor n pẽg yãmb, de placer ma confiance en n toi. kell n kɩs yãmb sɩda. J'irai dans ta maison pour t'exalter. M na n kẽnga y roagã pʋgẽ tɩ waoog yãmba. Et vous verrez La yãmb na n yãame que dans la louange et dans l'adoration, tɩ waoora la pẽgrã pʋga, dans la confiance en Dieu, tõnd kɩs sɩda ne Wẽnnaamã pʋga, les chaînes alors qui constituaient nos obstacles, ne peuvent plus tenir dans nos mains. Bũmb ninga sẽn dag yaa tõnd gɩdgra sẽn wẽnd sɛnd sẽn loe tõndã ka na n leb n tõog n yaas ye. Ces chaînes tomberont. Ayo, sɛnd bãmb na n kao n doogame. Nous allons nous lever comme Paul et Silas. La tõnd na n yika wala Pol ne a Silas. Et nous allons dire à ceux qui vont s'interroger, nous poser la question. La tõnd na yeel b rãmb ninsã sẽn na n sok tõndã. Eh bien, crois au Seigneur Jésus Tẽ Zu-soabã Zeezi et tu seras sauvé. La fo na n paama fãagre. Et nous pourrons témoigner La tõnd na n tõog n kõ kaseto. parce que l'ennemi veut empêcher ce témoignage. Tɩ bõe sẽn ka bɛ wa ratame n tõog n gɩdg kaset kãngã tõnd Nous tog n kõ. prions le Seigneur que ce témoignage alors puisse être donné au nom de Jésus. Tõnd pʋʋsda Wẽnnaam la tɩ kaset ning tõnd tog n kɩsã tõog n kɩs kaseta a Zeezi masem yĩnga. Que les obstacles qui veulent empêcher que tu puisses donner ce témoignage, que les chaînes de ces obstacles tombent au nom de Bɩ gɩdg Jésus. ninsã fãa sẽn wẽnd sɛnse n gɩdg fo n ka rat tɩ fo tõog n kõ kasetã gɩdg kãn kao n dʋʋg zãnga. Et ce matin, La rũnã yibeoog. ne méprise pas les promesses de Dieu. A Wẽnnaam kãab fo bũmb ninga wã ra paooga ye. Ne méprise pas les promesses de Dieu. Ra paoog Wẽnnaam kãab noodã ye. Lorsqu'un enfant vous promet une voiture, Biig sã n wa n kãab yãmb t'a na n kõ la mobilli, vous regardez et puis vous commencez à vous poser des questions. Yãmb gɛsa n sɩng n sokd y meng sũurã pʋga. Mais lorsque votre père, La yãmb ba fortuné, sẽn tar arzɛka vous promet une voiture, wa yeelame t'a na n daa mobil n kõ yã, eh bien, vous faites quoi? Qu'est-ce que vous ressentez? Yaa bõe la yãmb na n yã y sũurã pʋga kat-kãnga? Dieu est fidèle. Wẽnnaam yaa sɩd soaba. Ne doutons pas D de ra sa parole. sãmb ne bãmb gomde. Eh bien, alors ce matin, Ree rũndã yibeoogã. arrêtons, D yals. abandonnons D bas les murmures yẽgensã et continuons la marche la d kẽng taoore par la foi. Ne tẽebo. Au nom de A Jésus. Zeezi masem yĩnga amina.